air an t-sneachd. 'S e sin bu choireach nach b' urrainn dhuinn an gealladh a chumail mar bu chòir. Bha Seumas airson FilmG a dhèanamh còmhla rium, agus seall na likes a fhuair sin. Bha tòrr daoine ga iarraidh. Chuir e iongnadh ormsa cuideachd. Chuimhnich mi air video a rinn Victoria air a' bhàt'-aiseig aon uair, agus smaoinich mi gum biodh a leithid gu math èibhinn airson FilmG. Ach an uair sin, thàinig an sneachd agus cha b' urrainn do Sheumas tighinn. Ò bhobh, dè bha mi a' dol a dhèanamh gun Sheumas? Bha mi ann an fìor dhroch staing. 'S mar sin, rinn mi na dhèanadh Gàidheal sam bith ann an droch shuidheachadh, ghabh mi strùpag, agus rinn mi beagan smaoineachaidh air. Agus thàinig e thugamsa. Sop às gach seid. Dìreach thèid mi a-mach leis a' chamara, agus nì mi rudeigin. Ma bha FilmG air a ghealladh, 's e sin a bha mi a' dol a dhèanamh, agus chaidh mi a-mach anns a' chàr. Seall, bha mi a' smaoineachadh gu cruaidh an seo, agus cha robh mi a' toirt an aire dhan rathad. Dà làmh air a chèile, amadan. Seall an sneachd a th' air. Ach, mar a lean an sneachd, bha mi a' smaoineachadh gun robh Seumas den bheachd cheart. Fuireach slàn sàbhailte aig an taigh san Eilean Sgitheanach agus Runrig a choimhead air DVD aon uair eile. Ach bha ceann-uidhe agamsa agus gealladh a chumail. Bhiodh FilmG againn. Mo leisgeul airson an close-up de m' aodann an seo. Tha sneachd a' dèanamh a h-uile càil bòidheach, nach eil? Uill, chan eil a h-uile càil, seall, duilich, close-up eile. Agus an uair sin, thàinig e thugam. Bha Seumas air a bhith còmhla riumsa fad an t-siubhail, ann an spiorad. Tha am film caran goirid, is mar sin, tha mi a' dol a thoirt ùine a' coiseachd gu mo chàr. Agus leis sin, chaidh mi dhachaigh. Gun teine, gu mo leabhraichean, agus gu pàipear beag an Eilein Sgitheanaich. Seumas a charaid, tha mi an dòchas nach cuir an sneachd stad ort bhon an gealladh a chumail an ath-bhliadhna.